läbi korra käisid. Kui Kuressaare ridades suuri üllatus ei ole, noh, väike võib-olla selline märkus on, et Rauno Tutke Premier liigas 45 võitu, tegelikult isegi 46 kuivõrd. Üks nendest mängudest läks, aga vaatame, siin on esimene väga-väga ohtlik võimalus Kalev Aadja kasuks. Nurga lööke. Ja saab sealt löögile ja on esimene olemas, Aleksandr Safronov. Ukraina keskaitse on see mees, kes sealt peavahel saab ja palli väravasse suunab 19. minuti lõpetuseks, nii et FC Levadia on ka oma hooajal. Liigas samal ajal, seal samuti seis 1-0, aga vaatame selle olukorra ära. Tkachuk lööb ja lööb üle ja seal ikkagi lõpuks tuleb. Seda ran on Grisa poolt ja Grisalt diagonaal pall ka sinna vasakule ärale ja karistus lööb siin. Levadia kasuks tuleb ja kas see on nüüd Safronov? Ja Safronov saab punase kaardi siit, nii et Levadia jääb 41. minutil kohtumist kümnekesi mängima Aleksandr Safronov. Kiire tööpäev temal, värav kirjas, aga kaks kollast kaarti ja punane siit tuleb, nii et Levadia peab enam kui pool mäng. Tsenderson tuleb väga hea tõrja nüüd Karofeldilt. Robert Kirs saab peaga jätkata ja oleks see pall sinna lati alla kukkunud, tundus küll. Sööduliin täiesti vabas, laht lööb uuesti, aga lööb natuke väravast. Töö seal vasakule äärel nüüd Levadia meestelt. Ja kukkub Roosnuppe ja karistus lööksid Levadiale päris veast kohast. Ja Lukka saab punase. Marko Lukka saab samuti punase kaardi siin teise kollase kaardi kaudu. Nii et mõlemad võistkonnad nüüd kümnekesi. Peaaegu täpselt seal samas kohas, kus esimesel poolajal sai oma teise kollase kaardi Aleksandr. Tkachuk ilmselt siit lööma läheb. Nii on. Ja keerutab ja Karofeld peab siin päästma. Tkachuki pall ja kandub jala seal. Väga kõrgele kerkib ja et koolukorrast Robert Kirs saab ka proovida ära mängida või Kuressaare veel korra edasi tulla, aga siit ei tule enam midagi. Ja kõlab lõpuvile, Levadia saab väga raske 1-0 võidu siin Premium liiga hooaja alustuseks. Aleksandr Safronov 19. minutil palli väravasse saatis ja ise parast kaardi sai.